Ti panagtaod ken alisto a panagduras ti teknolohiya ket may sa awagas tapno sika isuna ken da kayo amin ket maikkan gundaway a mapaalisto ti trabaho inaldaw-aldaw. Kasapulan dak wen nagragsak kayo no addaak ta malakaan ti obrayo. Kasapulan dak tapno maliwliwaan kayo. Kasapulan dak tapno makaawat ken makapatulod kay ti mensahe kadagiti kakabsatyo. Kasapulan dak tapno makamammo kayo kadagiti tattao at tagat sabali a kapuunan. Kasapulan dak tapno saan analiday ti aldawyo. Kasapulan dak tapno makasarita yo dagiti kapuunan nyo sa jebalasiw taaw. Saan la ang makasarita, makita yo pay idan, babaen ti kinalaing dagiti padayo metlaing at tattao. Naglalaing kayo nga agpayso. Kasapulan dak ti inaldaw a panagbiagyo. Ragsak man nuliday, agtrab-trabaho kay man when agululdag, mangmangan kay man when aging inana, ita, pangaasiyo, agriing kayo tattao, saan nyo atultuladen dagiti padayo asaan nyo agbiag nga awanak, simmadot ken simukirmeten ti tao, bigbigen ken amirisen nyo dagiti imun una akapuunan nyo, nagbiag damit, uray awanak. Kastoy ti padayo, mayari akaslaaso. Anyan aragsak ti adda kasarsarita na ti telepono, numan pay saan mo ngam ammo day ta kasarsaritam, mapaisem na ka, napatpatigket din ti makisarita ti saan mo ngam ammo, ngem tay kasangsangom adi mo payen kasarita. Sakbay amangan, panagyaman ti imuna, wenno fiesta di ladawan. Agtutugaw nga gayayam, wenno tataray, anya ti karagsakan. Saan ko nga iparit na usarin na, ngem masapol asaan dak nga abuswen. Ita sa lutsudek man, siya sino nga tati dumngeg kanyak, ingana ita, manmanupay laing tinakitak anagbaliw, sika, dumngeg ka, kasapulan nakmet ka di inaldaw apa nagpiyag mo, nuwen ti sumbat mo, dumngeg ka.